Buktèna, èlok-olok bân dhuhur bi' Allah. Hayya 'alas shalah. Ayo, sakemma'an sè pas langsung mancal mon ngèdhing adzan. Kèng terro taowa, jung-jung. Ngel-matengel rèya engko' sè ta' bâbâ. Mè' mancal sè mancal, takèdhâ, ta' takèdhâ, bâgi ngèdhing adzan, jâ. Aku dikala yâ-tayâ sè cekkar-cekkan alandhu', sè arao pagghun model, dhing ta' ngèdhing sakalè. Mon pas ngèdhing pangomomna Pa' Kalèbun, lho, jârèya baru mengagetkan. Pangumuman-pangumuman, dâ' ka sadhâjâ masyarakat Dhisa Lu'-Ghulu', ka'dinto pèttong poso bherrâs ampon dâteng, sakaligus du'uman berpèssè 2 jutaan, mon ta' èsampa'aghi makè landhun, yâ. Huh, dua apa? Ta' parcajâ makè ngalènga, laèn mowa tè, laèn mowa tè. Huh, mon ngoca' du'uman pèssè, makè neng è panas, antri kèyaè akartang. Mon èolok Allah è man-oman sowarghâ-sowarghâ, adâ' tek-kalètekkan. Sampèyan mendapatkan kepercayaan oleh Allah, èberri' tèp-tètèp, èberri' amanat na' poto bi' Allah. Tolong, jangan sia-siakan kepercayaan Allah kepadamu. Jangan hianati kepercayaan Allah ini kepadamu. Carana, ladhinè na' potona ka budi, Cong, yâ. Ladhinè. Mon teppa' ladhinana, surga menunggumu. Tapè mon kadhung kalèro lopot bâ'na ladhinè na' poto, ancamanmu adalah neraka. Ètono kakè, Cong, ghu-lagghu. Enjâ' gherreng-gherreng. Cellengan bân buri'in bâjân mon kadhung kalèro. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' la'-ghellâ'ân sampèyan kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ngèrèng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur. Ya Allah, ya Allah, Ghustè Pangèranna, coma ajunan sè maha samporna. Ya Allah, ya Allah, Ghustè Pangèranna, coma ajunan sè wajib èsembhâna. Kabulâna, ya Allah, ongghu bânnya' dhusana. Kabulâna, ya Allah, bânnya' salana. Kabulâna, ya Allah, bânnya' loppana. Ya Allah, nyo'ona pangaporana. La ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah, Muhammadur. Dhu Ghustè Kanjeng Nabina, amba'aghiyâ Nabi abdhina sadhâjâna. Ghu'-lagghu' è mahsyar tempat kompolanna. Ommat nyo'ona syafa'at partolonganna. Ya Nabi, salam. Ya Nabi Allah, ya Rasul, salam. Ya Rasulullah, ya Habib, salam. Ya Habib Allah, salawatullah. Amba'aghiyâ Nabi abdhina sadhâjâna. Ommattèpon ajunan sè beriman. Amba'aghiyâ Nabi abdhina sadhâjâna. Ommattèpon ajunan sè ngèrèng lampana. Amba'aghiyâ Nabi è attas tètèna, jhâ' paghâghâr ommat dâ' narakana. Candhâkaghiyâ Nabi bhâkta dâ' sowarghâna, kasareng ajunan acabis dâ' Pangèranna. Ya Nabi. Ya Nabi Allah. Salam alaika ya Habib. Salam. Ya Habib Allah, salawatullah. Du'aaghi na' poto binè'na, Lili Naufa Hafizah asmana. Moghâ èparèng samporna zahir bhâtènna. Moghâ teptep kèngènga kabellasânna. Moghâ teptep kèngènga perlindunganna. Ajunan, ya Allah, Ghustè Pangèranna. La ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah Muhammadur. Ya Allah, Ghustè. Ghustè Pangèranna. Na' poto lili paodi'aghi samporna, parèngè èlmo manfaat barokana, pakoko sekken Islam bân imanna. Moghâ ghântheng beccè' bhâghus ngabhâktèna, majembhâr dâ' Ghustè Nabbhi bân rèng seppona. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, Muhammadur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Shadaqallahu maulanal azim. Alhamdulillah. Cè' sennengnga, cè' bhungana. Las-tellasan ghi' parèngè bisa ghi' tapangghi bân tan-tarètan dân kaulâ sadhâjâna fi sihatin wa afiyah. Èabâsaghi padâ odâr, padâ cengngar, padâ bârâs, padâ sehat. Alhamdulillah. Jhâ' bu-ambu sè asakalangkong ka Allah. Jhâ' bu-ambu sè asokkor ka Allah. Panèka sè palèng èdhântè' bi' Allah. Allah ta' adhântè' ghântheng ta' ghânthengnga ghulâ bân sampèyan. Allah ta' adhântè' lempo koros ghulâ bân sampèyan. Allah ta' ngabâsa soghi ta' soghina ghulâ bân sampèyan. Tapè Allah akan menilai dengan penilaian terbaik kabulâ-kabulâ Allah sè aromasa apangrasa dan selalu asakalangkong dâ' ka ajunan Allah. Alhamdulillah. Ghân bârâssa bhâi, tarètan, la ta' nèng bellè kalabân dhunnya. Ya Allah, apalah artèna dhunnya sè bânnya'? Apalah artèna mobil sè ajhâjhâr? Apalah artèna roma sè angon-jhurungon tingkat? Paraddhinè binèna, pabânnya'è na' poton, paghâghâ' soghâ'. Tapè nyabâ la kadhung karè ghân sèttong. Ngaleppek bârâ' masakè' ngakan infus. Adâ' kabbhi. Dhâddhi dinah makè bâ'-jubâ' nga' sampèyan. Ghâllu ra ghâllu. Dhu ngako ghântheng dâ' emma kèya. Alhamdulillah. Kor ghi' nyamanè bâr. Kor ghi' bârâs. Kor ghi' sehat. Panarèma makè ta' ngorot satè. Panarèma makè ta' ngorot ghulè. Dinah la sè tengghâng, sè jhâghung, sè rèngkèng, bu'u' padâ. Mon can rè model mowana orèng, dâ' kampèng apa ya, dâ'? Allahumma sholli ala Muhammad. Arapa rè la? Pangomoman, pangomoman. Sè aromasa tongghâl ghuru sè her-sèhèran. Ayo, mara lamon mik bâ'-jubâ' jhâ' bâghi ka engko'. Oke, cabut ya. Ngoso', yâ. Operator. Sip. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina. Alhamdulillah. Pajhât è alam dhunnya orèng lebur asokkor panèka cora'an ghi' tidak ada nilai tambah apapun. Tapè sènga', tarètan. Di balik penampilan yang biasa, orèng sè lebur ghântheng asokkor ka Allah, èparèngè jembhâr pèkkèran bân atèna. Tenang, ghâmpang narèma apapun kepastian dâri Ghustè Allah. Apa polè panyaman, makè ta' nyaman, paghun alhamdulillah, tè. Insyaallah makè rejekkèna èparèng marowa ghâmpang. Lebbi neng akhèrat. Ya Allah, orèng sè ghântheng sokkor ka Allah, ngadâ', nolong kadâ' ka sowarghâna Allah. Alhamdulillah. Awwalu man yud'a ilal jannati yaumal qiyamah al-hammadun. Ghu'-lagghu' sè palèng ngadâ' èpanggil ka sowarghâ. Bânnè sè soghi, bânnè sè ghâghâ' soghâ', bânnè sè konèng, bânnè sè potè. Tapè orèng sè palèng ghântheng sokkorra ka Allah. Makè odi' sabiyasa kadhâng-kadhâng ta' èbisarbi bi' orèng, tapè salalu bersyukur ka Allah, alhamdulillah, cè' narèmana makè odi' panyangsara bi' Allah. Kadhâng-kadhâng soghi dhunnya nyalathak, pas ghendhâk sombong dâ' sakalangkong ra'-para'. Huh. Bengka'. Ghâllu ra ghâllu. Tako' mè' bâdâ rowa adâ'ân. Napa lakèng ta' tarèma mèlo lowar marèn. Mèntar ko-kako. Allahumma shalli ala Muhammad. Pasèra al-hammadun? Alladzina yahmadunallah fis sarra'i wad dharra. Orèng sè salalu asokkor asakalangkong ka Allah dalam keadaan apapun. Èpabhunga, alhamdulillah. Èpasossa, pagghun, alhamdulillah. Nèka sè anyama odi' barokah, koma. Selalu dalam kebaikan. Makana ghulâ bân sampèyan parajâ sokkorra ka Allah. Napa polè ghi' èparèngè bârâs sehat, Islam bân iman masih tetap koko sekken è dâlem atè. Ghi' kèngèng taufik hidayah Allah, kita èparèngè mampu melakukan amal-amal saleh. Bukan hanya membahagiakan Allah, bukan hanya mabhunga Rasulullah, mabhunga bângaseppo, bahkan tan-tarètan sè odi' padâ èpabhunga bi' lebbi tuan rumah samangkèn. Betapa bahagia dan gembiranya acarana èkompaghi, èsampaghi bân tarètan bhâlâ tatangghâ, èhadirin bân para masyayikh. Alhamdulillah. Harapan satu-satunya tiada lain kecuali moghâ-moghâ barokah du'a munajat ka Ghustè Allah ètarèma samporna, saèngghâ na' poto sè èsalameddhin samangkèn. Lili Naufa, pasèra? Hafizah, mandhâr dhâddhi na' poto sè solehah. Amin ya rabbal alamin. Cuman ghulâ tanya, kamma rèng towa rèng towana nè? Laili, Laili, kamma? Kato, kato. Laili, Laili. Laili. Oke, oke. Kato, Laili. Bâh. Laili, nèka kanjâ. Molaè ghellâ' sampèyan sarè bi' ghulâ. Tulili, tulili, tulili. Li. Kanjâ. Mè' bâdâ tuan roma pès mandheppès dâ' iyâ. Mara tuan roma rè paghâghâ' pasoghâ'. Ongghâ. Mon ro tamoy la torot è bâbâ rowa. Ayo, ayo, ongghâ, ongghâ. Duh, molaè ghellâ' ta' ètemmo jâ' arèya tuan romana. Alhamdulillah, mara toju', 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 toju'. Toju'. Bânnè kèng anu sè èkaparlo bâ'na satèya rèya. Bâ'na tuan roma dhâddhi bâddhâna rahmat bân barokah dâri Allah. Mon laèn mèlo bes-tembes sakarona. Ta' noro' abiyaya apa karo ngakana. Hah. Allahumma sholli ala Muhammad. Omor bârâmpa arè ana'na dhiyâ? Sabulân 20 arè. Lebbina para' padâ bân sabulân. Mè' ta' karè lor-olor, Li. Apa tadâ' sè èkabelli embi', Li? Tangghungan bân bulân pasa. Arapa jâ' mon malem bisa ngakan ghi'ân, Li? Bâ' bhunten panèka nganu, ghulâ ingin mengingatkan Laili bân sè laèn rèya bân sè bung-ambung è adâ'ân rè. Anapa? Nyalameddhi ana' rè ta' osa lor-olor, mon bisa, mon kellar, ada kesempatan. Bulân pasa tarèng mon sèyang, lè jhâ' rèng kennèng ghibâ berkat nga' rowa. La pa-apa sèttong marè lè kabhuka. Kah. Aghâbây alasan tako' kala. Polana bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kullu ghulamin rahinun bi aqiqatih." Setiap bayi yang dilahirkan, digadaikan, mon terro bisa diambil manfaat bân rèng towana, tebbhus kodhu. Ètebbhus bân apa? Tebbhus kalabân kèka. Alhamdulillah. Insyaallah kalabân èkèkaè, saonjhu'na nyabâna na' poto akan selalu pahala ghânjhârân ka rèng seppona. Alhamdulillah. Tapè bilâ? Tudzbahu anhu yauma sabi'ih. Carana nyambelliyaghi embi' di hari ketujuh dari kelahirannya. Neng pèttong arèna, mè' takèr 50. Ka. Arè la pegghel engko' rè la. Mola jâgâ rè la pegghel nyaman. Matè bâ'na marèn bâ'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah. Dhâddhi mon bisa ro'-toro' oca' bhâi. Bhunten nèka pangajhârân ka sè laèn. Ya Allah. Apa sengka sè asalameddhâna polana binèna ghi' masa tenggang? Bâ'na dhi' akal-akal. Nyalameddhâna ana' pas sakaligus masa aktif. Adâ' iyâ. Huh, la. Akal kona èangghuy kakè, Cong. Sampè' para' 60 arè alias 50 arè. Paham engko' bahwa palèng abiddhâ dârâ nifas rè 2 bulân 60 arè. Berarti ghi' bhuru loghâs binèna. Pas salameddhân. Engko' jhâ' kala-kalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, mon ta' dâpa' mandheppes neng dissa. Dâ' lakona. Alhamdulillah. Tudzbahu anhu yauma sabi'ih. Mon bisa ada kesempatan dan ada kemampuan, dipersilahkan lakukan akikah tepat waktu di hari yang ketujuh. Iyâ, tapè jhâ' ca'-kecca', jhâ' ca'-paroca' sampèyan. Sapa tao tadâ' sè èkabelli, yâ? Apa? Jhâ' nè-bânnè. Iyâ, mon teppa'na andi' tè, mon teppa'na rangngo', makè kèyaè, padâ. Yâ, kadhâng-kadhâng mon teppa'na dâ' apa, nyarè rèng matè lèka ta' nemmo. Sampèyan ongghuwân la pola. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa yuhlaqu wa yusamma. Dhing la marè èkèkaè, pas di hari itu juga ècokor obu'en, dhâddhi obu'en cokor dhâggi' li, yâ. Cokor obu'na ana'na rowa, pas tèmbhâng ngangghuy emmas dâ' iyâ, yâ. Ghu-ongghuwân emmas dimma sè èghâbây panèmbhâng. Nah, la tèmbhâng bân pèssè èkaddhân bhâi, la ngala'aghi lèma bighi'. Dhâddhi 50 sabâ' ka masjid sebagai sedekah jariyah, nyarè'aghi ana' yatim, fakir miskin, yâ sedekahaghi sedekana ana'. Bahasa Madhurâ molaè kona, ajhi nyaman mowang anja', Cong. La iyâ, ro'-toro' salamet ka na' poton. Alhamdulillah, Abah. La ro'-toro' dhâbuna Kanjeng Nabi, bhârâ la ta' osa nya'-bânnya' dhungèng. Wa yusamma, bân nyamaè kalabân nyama sè bhâghus. Alhamdulillah. Arapa mè' soro nyamaè kalabân nyama sè bhâghus? Lè ta' matodus ka Kanjeng Nabi, lè ta' maconè' ka Kanjeng Nabi. Polana ommat rè ghu'-lagghu' neng akhèrat, di depan para makhluk-makhluk Allah, neng è mahsyar ghu'-lagghu', satu per satu akan dipanggil dengan namanya bân nyamana eppa'na sombut. Alhamdulillah. Ya Allah. Arèya sapa nyamana, Cong? Laili. Laili. Oh, ollèna malem ngarapan, Dis. Iyâ, iyâ. Enjâ' langko. Arapa makè ta' èkabâlâ jâ' ollèna lem-malem pas nyama'aghi ghâllu, ra? Arèya nyamana Lili Naufal, ana'na, yâ. Sapa sè nyamaè, na'? Ah, kèyaè. Adhu, ko' pas ta' tanya jâ'. Ta' tanya jâ'. Dina la, kèyaè sè tao ta' iyâ. Kèng tao kèya bâ'na artèna. Alhamdulillah, iyâ ko' la tao. Enjâ' tao sajâng-lanjhâng. Alhamdulillah, iyâ. Wuh, enjâ' pènter kèyaè. Polana rèng towana nyama Laili, pas ana'na nyama Lili. Wah, Lili, Lili jiyâ lagghu'. Alhamdulillah, ya Allah. Iyâ, dâ' iyâ, Na'. Mon andi' ana', cabis ka kèyaè. Mator, nyo'ona asma ka'dinto ana' binè' lahir malemma, ompama. Iyâ, ghâghâ. Ya Allah, ghân bâdâ kasokanna ghuru bhâi apa polè sampè' aparèng, Na'. Ajiyâ barokah. Amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Èterrossaghi, Na'. Terkait kalabân akikoh ghellâ'. Mon bisa di hari yang ketujuh. Iyâ, mon ta' bisa, masa' ta' ollè, iyâ, lor 40 arè sè katarè kè ollè, ollè. Iyâ, lor 40 arè sè lumra bân kapra, ta' masalah. Anapa mè' 40 arè? Karna kaprana dârâ nifas nèka 40 arè. Iyâ, pas sakaligus can ghi' buru. Mungkin tè'-dântè'an jârèya Laili polè. Mè' ghi' ta' marè rèya. Adhu, pas masa tenggang malolo, enjâ' ghânggu. Ya Allah, ternyata di hari yang ke-50 baru terjadi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tapè sè penting mandhâr barokah. Mon 40 arè pagghun ghi' ta' mampu ngèkaè na' poto, silakan olor ka 60 arè, ta' masalah. Palèng abit sè dârâ nifas. Mon 60 arè ghi' ta' mampu, dipersilahkan makè sataon ta' masalah. Makè 2 taon ta' masalah. Makè ana' lo' omor 3 taon, 4 taon, 5 taon, ta' masalah. Makana sampèyan jhâ' nya'-bânnya' adhungngèng. Mon bâdâ tatangghâna andi' na' poto, ètè'-dântè' ta' dhuli aghâbây salameddhân, jhâ' pas kacacane bânnè. Ollè, ollè, tè. Bahkan syariat tetap menunggu kemampuan orang tua kaangghuy bisa ngèkaè na' potona sampè' bilâ, sampè' na' potona bâlik. Dhâddhi, mon karo omor 5 taon, 6 taon, ta' masalah lagi. Alhamdulillah. Mon na' poto sampè' bâlik, contona Lili, syariat sudah tidak menunggu lagi. Iyâ, lè col mata, berarti kèng la cè' ta' mampuna la. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iyâ, mon na' potona mampu akèka dhibi' iyâ atorè, tapè makè bâlik. Mon lakar rèng towana pas andi' kamampuan terro ngèka'ana na' poto, iyâ atorè, ta' masalah. Iyâ, tapè mon pon po-seppo kadhi panjhennengngan, abo, ella kara mara, akèka dhibi', bo. Ta' osa paha buk-buk maka bângatowa. Alhamdulillah. Ma todhu, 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 lama sè karo akèka. Mon ta' mampu sampè' towa nga' sampèyan, iyâ kakèkaan bhâi. Kah, cermet engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè sè palèng penting, sè palèng penting, tarètan. Na' poto Laili harus menyadari dan memahami sepenuhnya bahwa pottrana sampèyan sè samangkèn ènyamaè Lili Naufa Hafizah nèka sebagai amanat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatlah itu, wahai saudaraku. Sampèyan mendapatkan kepercayaan oleh Allah, èberri' tèp-tètèp, èberri' amanat na' poto bi' Allah. Tolong, jangan sia-siakan kepercayaan Allah kepadamu. Jangan hianati kepercayaan Allah ini kepadamu. Carana, ladhinè na' potona ka budi, Cong, yâ. Ladhinè. Mon teppa' ladhinana, surga menunggumu. Tapè mon kadhung kalèro lopot bâ'na ladhinè na' poto, ancamanmu adalah neraka. Ètono kakè conggu lagghu. Enjâ' ghârreng-ghârreng. Cellengan bân burin bâjân mon kadhung kalèro. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' la'-ghellâ'ân sampèyan kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhi ponapa carana? Tadâ' polè, tarètan. Parjuwangaghi na' poto. Antarkan mereka menjadi na' poto saleh, salehah. Target karo sèttong nèka, tarètan. Bânnè masalah raddhin ta' raddhin. Bânnè masalah alèm ta' alèm. Bânnè masalah hafidhah ta' hafidhah. Tapè antarkan, parjuwangkan na' poto, dâ' remma sè dhâddhiyâ na' poto saleh otabâ salehah. Selesai urusan. Mau apal Qur'an, ta' apal Qur'an, mau ta' urus. Karena panèka adalah harapan bân makaterro molaè nènè' moyang kita bâ'-lambâ'. Sè èkaterro dâ' polè, bânnè raddhin ta' raddhin. Bânnè apangkat ta' apangkat, bânnè hebat ta' hebat. Saleh, salehah nèka karoma. Betapa bahagia dan bangganya rèng seppo. Molaè dhi'-odi'in sampè' ka patèna, mon andi' na' poto saleh. Dinah makè rèng tanè, rèng dâ'abun, rèng Bhungkalatan, tapè na' poto saleh, saleha. Boh. Enjâ', kè. Ta' kala ka sè soghi ajun-ojun rowa. Engko'. Apa polè ghi' odi', makè pas sèdhâ sampèyan ngenjhâr lem kobhurân, kor adinah na' poto saleh saleha. Jhâ' khawatir, berbahagialah, wahai saudaraku. Kaulâ bân sampèyan andi' duwâ' lagul ka Pangèran. Alhamdulillah. Oh, tapè ghi' malaran andi' na' poto saleh saleha. Makana kaulâ ghellâ' ghi' buru mator. Lha, ka na' poto laèn, perjuangkan na' potona semaksimal mungkin dan sekuat tenaga dan pikiranmu. Apapun carana, na' poto, sè penting jhâ' keluar dari garis agama Islam. Target utama, jadikan Lili Naufa Hafizah sebagai na' poto saleha. Carana pertama, papagghun ghântheng parnyo'onna bâ'na ka Ghustè Allah, Cong. Papagghun ghântheng. Setiap waktu, setiap marè sholat fardu, dalam doa-doa bân permohonanmu bâ' ghellâ' ka Ghustè Allah, jangan pernah lupakan adu'aaghi na' potona, alhamdulillah. Sèttong bâkto bâdâ orèng mator dâ' Syekhona almarhum almaghfurullah Kiai Haji Abdul Hamid Ahmad Mahfud Zayyadi Tabata. Kiai nyo'ona dhâbu, kadhi ponapa? Terro andi'â wiridan du'a adu'aaghi na' poto, Kiai. Balala ta' osa nya'-bânnya', ro'-toro' bâburukna Pangèran bhâi. Setiap adu'a, jhâ' kaloppaè, ya, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Arèya gambaran saleh salehah. Alhamdulillah. Mon la qurrata a'yun menjadi bagian dari orang-orang bertakwa kepada Allah, berarti rèya solehin solehat ella. Alhamdulillah, makana, Cong. Pesan pertama sèngko', terros sambhungngaghin abâ'na, terros matorraghin, daftarraghi na' potona ka Ghustè Allah. Kalabân dhâbu, "Rabbana hab lana." Iyâ, sambi mator atèna ka Allah. Sè nomer dua, dalam perjalanan hidup bân usaha nyarè kasab, sènga', pastikan kasab bân kasab yang tidak melanggar aturan Allah, sehingga rezeki yang didapatkan adalah rezeki sè halal, barakah. Alhamdulillah, halalan thayyiban mubaraka. Mon bhuthok ghântheng, insyaallah makè pèkkèran bân atèna na' poton bhâkal ghântheng. Èdidik kalabân pendidikan Al-Qur'an, dididik kalabân pendidikan èlmo-èlmo aghâma, insyaallah atèna bhâkal dhâddhi bâddhâ-bâddhâna èlmo, èlmo-èlmona Allah sè samporna. Alhamdulillah. Alhamdulillah, boh malarat, tarètan. Napa rèsè? Yâ dina pon dina, dina la torot, marèna la ambu. Ta' ambu, iyâ kèng la bâgiyân. Kah, entar wet-towet. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka berrâ'na. Makana molaè dâri Pa' Adam lambâ' bân Bu Hawa, sè èpènta nèka la poto saleh. Terros ila yaumil qiyamah, ghulâ bân sampèyan poto-potona jhâ' sampè' nyimpang dâri ponapa yang telah dicontohkan oleh bângatowa kita. Amin ya rabbal. Huwallazi khalaqakum min nafsin wahidah wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, falamma taghasyaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih, falamma athqalat da'awallaha rabbahuma, la in ataitana shalihan lanakunanna minasy syakirin. Ya Allah, mon ajunan kasokan aparèng dâ' kabdhina na' poto saleh, sungguh kami berbahagia bân bersyukur mator sakalangkong dâ' ka ajunan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, rèya dâri Pa' Adam bân Bu Hawa lambâ'. Makana, Cong, sokkorèn, yâ, sokkorèn bâ'na kaparèng ana' poto dâri Allah, sekaligus terros jhâ' kaloppaè parjuwangaghi na' potona sampè' betul-betul dhâddhi na' poto sè salehah. Alhamdulillah. Duh, ta' ghâmpang ollè amanat. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Kènga'è, kènga'è. Amanat dâri Allah sebagai ujian bagi kita bersama. Siap ponapa bhunten ghulâ bân sampèyan ajuwangaghin bân aladhin amanat-amanat Allah, termasuk na' poto-na' poto kita adalah titipan Allah, amanat Allah, ro'-potoron Allah sè wajib kita ladhini kalabân dhin-ladhin sè bhâghus. Alhamdulillah. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Ya Allah, ngastètè tarètan, ghu'-lagghu' di akhirat kita akan berjumpa dengan satu hari, di mana di hari itu la yanfa'u malun wala banun, arta sè nyalathak, na' poto sè ngalarkar, tidak akan pernah memberikan manfaat sedikit pun dâ' ka kita. Orèng-orèng sè bhâkal salamet è ajunanna Allah adalah orèng-orèng sè acabis molè dâ' ka Allah, ngèbâ atè sè salamet. Pasèra? "Man atallaha biqalbin salim." Orèng sè ghântheng aladhinin amanat-amanat Allah, termasuk amanat dhunnya, amanat na' poto yang diperlakukan dan dipergunakan dengan baik. Panèka orèng sè andi' atè ghântheng molè ka Allah. Alhamdulillah. Èberri'in kasoghiyân bi' Allah, kasoghiyân èghuna'aghin kaangghuy parjuwangan aghâmana Allah. Kasoghiyân èghuna'aghi kaangghuy abhânto fakir miskin. Kasoghiyân èghuna'aghi kaangghuy manyantuni ana' yatim. Kasoghiyân èghuna'aghin kaangghuy nolongè mabhunga tatangghâ. Na' poto, na' poto kita, bhunten ta' èajhâri nè-bânnè. Molaè kana' dididik kalabân pendidikan yang baik, èpangajhi Al-Qur'an, èpangajhi sakola ka madrasah, èpamondhuk ka pasantrèn, èjâgâ èbhârengngè solat, èkompaghin maca Qur'an, èpalebur maca sholawat. Nèka nyamana ajuwangaghin amanat tètèpan Allah sè aropa na' poto kalabân bhâghus tor saè. Maka orang-orang yang demikianlah ghu'-lagghu' orèng-orèng sè tergolong dâ' ka orèng sè molè ka Allah, acabis ka Allah, ngèbâ atè sè salamet. Insyaallah, hanya golongan orèng-orèng sè nga' panèka yang akan diselamatkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Moghâ poto bân dhunnyana bisa aparèng barokana, èghuna'aghi dâ' kabhâghusânna, nolongè dâ' parjuwanganna. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Para rabu, para tarètan, pajhât ghu'-lagghu' neng akhèrat, manossa sè palang sè calaka', sè bânnya' dipersalahkan è ajunanna Allah karena dia tidak mampu mengemban amanat Allah. Conto kènè' saos, ghulâ bân sampèyan èparèngè mata duwâ' bi' Allah. Ayo, kèr-pèkkèr ghi', ra-kèra bân arèna. Panèngal mata sè duwâ' èghuna'aghi napa bi' ghulâ bân sampèyan? Mon karo kèng ghun aghin rèk-bherrèghân ka tatangghâ, bersiaplah kaangghuy ka naraka. Mon mata duwâ' karo èghuna'aghin kaangghuy rèk-malèrèk, nyakè'è kalowarga, nyakè'è na' poto, nyakè'è bhâlâ, berarti ghulâ bân sampèyan telah mengkhianati amanat Allah sè anyama panèngal mata sè duwâ'. Termasuk kopèng. Ayo ghuna'aghin dengan baik. Ghuna'aghi ngèdingngaghi maosan Al-Qur'an. Ghuna'aghi ngèdingngaghi maosan shalawat. Ngèdingngaghi kaangghuy menggunakan panèngal kopèng sè duwâ' kaangghuy ngèdingngaghi pangajiân dan lain-lain. Jhâ' pangèding rasan jhubâ'na tatangghâ. Tanang sè duwâ' ghuna'aghi kaangghuy lebur asadaka, lebur asalaman acabis ka kèyaè. Bânnè lebur aghur-ghârâghuy pas ngèrèt sannyona orèng. Bânnya' sannyo sè èlang, ta' enjâ'? Coba jhungjhung sè kaèlangan sannyo, bhâi jhungjhung ghâllu. Sè kaèlangan ghâllu, sè kaèlangan jhungjhung. Marèna sè ngèrètan sannyo pas jhungjhung, ghântèyan. Ta' kèra bângal jâ' ngara. Adâ', adâ'. Berarti ta' hadir jiyâ, sè ngèrètan sannyo jiyâ ta' hadir satèya. Ghulâ yakin sè hadir ghus-bhâghussa kabbhi. Kan boh mekkar kopèng, palang koca' ghus-bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Aduh, ya Allah, bhunten nèka dâri ghântengnga pangangghep dâri ta'. Ghulâ ta' kako. Ngaghumè ka ceramah, ta' kako. Napa jâ tarètan, Kak? Tarètan, ma'. Mon ta' sapanèka malarat, malarat. Bhunten bânnè onjhângan. Onjhângan lè tarèng karo bhâsana. Arè lakona tarètan, lakona sèra bhâi ommat Islam, palakona ghulâ kèya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, makana è zaman-zaman samangkèn kabudhi, nèka sè molaè ta' patè tampa' dalam kehidupan sehari-hari kita. Arapa ommat Islam mè' acar-kalacèr, akalètoran, seakan-akan cè' ghâmpangnga èghâbây bal-balan bân rèng kafir? Ghânèka polana acar-kalacèr. Persaudaraan di antara kita sudah tercabik-cabik. Makana, kembalilah, wahai saudaraku, dâ' ka dhâbuna Allah. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Mara Islam jhâ' karo ghâbây kon-akon. Mara Islam jhâ' karo ghâbây kabanggaan. Jadikan Islam agama kita sebagai pegangan teguh dalam perjalanan hidup. Sekali Islam, ayo buktikan bahwa kita seorang muslim yang baik. Sekali kita beriman, buktikan bahwa kita seorang mukmin yang baik. Bânnè karo ko-ngako. Sesuaiaghin bân lako bân arè. Wuh, mon sahadat ngacak tè teker kembung bhâi. Asyhadu an la ilaha illallah. Sia, iyâ, emma'. Tapè kanyataanna ghi' nga' ghânèka. Rèng kamma? Iyâ, bânnè rèng dimma polè. Ghi' rèng kanjâ'ân sampèyan nèka, pon. Neng-enneng. Apangèranna ka Allah, Nabi Muhammad uswatun Allah, ka sowarghâ'ân tè ghâllu, tè. Makè sowarghâ bânnè pas nyamana rako'. Buktèna, lok-olok bân dhuhur bi' Allah. Hayya 'alas shalah. Ayo, sakemma'an sè pas langsung mancal mon ngèdhing adzan. Kèng terro taowa, jhung-jhung. Ngelmatè ngellerri engko' sè ta' bâbâ. Mè' mancal sè mancal, ta' kèdhâ, ta' kèdhâ, makè ngèdhing adzan, jâ. Aku dhi kala yâ-tayâ sè cekkar-cekkan alandhu', sè arao kaghun model, dhing ta' ngèdhing sakalè. Mon pas ngèdhing pangomomna pa' kalèbun, lho, jârèya baru mengagetkan. Pangumuman-pangumuman dâ' ka sadhâjâ masyarakat Dhisa Lu'-Ghulu', ka'dinto 7 foso bherrâs ampon dâteng, sakaligus du'uman pèssè 2 jutaan, mon ta' èsampa'aghi makè landhu'na, yâ. Huh, dhu apa? Ta' parcajâ makè ngalènga, laèn mowa tè, laèn mowa tè. Huh, mon ngoca' du'uman pèssè, makè neng è panas, antri kèyaè akartang. Mon èolok Allah è man-oman sowarghâ-sowarghâ, adâ' tek-kalètekkan. Hayya 'alal falah. Tangghâ bulâ sè ngalarkar è lon-talon. sè bâlâkko' è ma-romana, sè ajhurukong è rong-lorong, sè alèrbak è sar-pasar, mara dhuli dâ' enna' sè nyembhâ, è dinna' èberri'in bâlâmbâl sowarghâ. Adâ' ta' iyâ, ta' iyut. Huh, bâjing. Ongghuwân, mungkin ghun-pagghun sapanèka sampèyan. Ta' kèra abit, mon pas ghulâ èangkat malaèkat maot merduwân, engkel cekkella kabbhi. Enjâ' ta' èpakarè, ta' dâ' iyâ ngabâssaghi bhâi la salekko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah. Di sè nomer sèttong, dhâbuna Allah, "Ayo, tampillah beda sebagai hamba Allah yang beriman." Jhâ' ngala' sè nyamanna. Kita diciptakan oleh Allah kaangghuy ibadah ka Allah. Dhi ta' osa kasambu'. Mon umat Islam, umat beriman, dhuhur asojud ka Allah, asar asojud polè, maghrib sojud polè, isya sojud polè, subuh sojud polè. Inilah ciri khas hamba Allah yang beriman dan Islam. Jhâ' toro' ru orèng laèn ro mèngguwân karo entara nyanyi. Iyâ, mon kada odi' karo entara keluarga dâlem ngen-sèngennan, hal. Iyâ la padâ bân sè kandhâng ro, tè. Iyâ lebbi bhâghus. Mon bâdâ rèng ka'enjâ. Bâdâ solat la ta' solat, pasa la ta' pasa. Lakon karo keluarga dâlem entara ngakan. Apa bhidhâna bân sè kandhâng? Teppa' kalowar dâri romana, jârèya ghâbâyaghi kandhâng bhâi. Oh, cermet engko'. Engko' rè pegghel rè molaè ghellâ', kèng jâ kajâ. Allah, terrossaghi nèka. Sè nomer duwâ' pessen Allah, "Wa la tafarraqu." Mara, mara, mara. Rapatkan barisan. Kuatkan persatuan. Buktikan bahwa saudara adalah terjalin persaudaraan yang baik di antara kita. Alhamdulillah, Laili, abâssaghi, no, Cong, bâssaghi. Aro, mon ta' kèng bellas nèser ka bâ'na. Sapa satoju èlama? Ini adalah barokah dari bhâghussa bâ'na ka tarètan bân bhângsa. Insyaallah. Tapè sabhâligghâ lagghu' du malem mon bhângsa andi'-andi' pallo, yâ entarè jhâ' paturon dhunnya. Heeh. Rajâ sokkorra bhunga Laili towan roma sakaluarga kabbhi. Karna panjhennengngan tarètan ngompaghin, nyampaghi, ngèstowaghin dâ' ka kasokan onjhânganna tarètan Laili sakaluarga. Alhamdulillah. Cè' mator sakalangkong. Ini sebagai bukti bahwa ghulâ bân sampèyan di lubuk hati yang paling dalam masih ada cinta dan bahasa persaudaraan di antara kita. Alhamdulillah. Lah, mandhâr paraddhuwâ ka Allah. Mandhâr barokah, mandhâr manfaat, bi-lebbi sè èkahajhât samangkèn, na' poto, putri pertama dâri pasangan Laili sareng Dwi Rifta Hartini. Mandhâr moghâ dhâddhi na' poto salehah kalabân partolonganna Allah bân kabellassanna Allah. Amin ya rabbal alamin. Sapanèka tarètan sè bisa èatorraghi. Ta' langkong, ghulâ korang patè sehat. Ghi' molaè tellasan pon nga' nèka bâdâna ampon, kèng jâ-kajâ. Moghâ-moghâ sadhâjâna èkasokanna Allah kaangghuy dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ salamet dhunnya akhèrat. Mandhâr ta' coma apolong è alam dhunnya, mandhâr èpapolonga ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan kabbhi è sowarghâna Allah. Amin ya rabbal alamin. Atas sadhâjâ kakorangan bân kacangkolangan bân du'ana, ghi. Sapora'an ghi, tarètan. Sapora'an, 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 zahiran wa batinan, fid din wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Allah, ya Rabbal alamin, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ali Sayyidina Muhammad. Salatan tunjina min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah, ya Rabbal alamin, taqabbal minna ma qaddamna min yasiri a'malina i'lanan wa israra, waghfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina warfa' lana darajatina. Sallimna fid din wa dunya wal akhirah wa tub 'alaina ya Tawwab. Innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Birahmatika wa biridhaka. An taj'ala al-binta allati tusamma bi Lili Naufa Hafidhah bintan salihatan. Allahumma ij'alha salihatan. Allahumma ij'alha salihatan kamilatan zahira wa batina. Muwaffaqatan marzuqatan rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ij'alha mardiyah, Allahumma ij'alha mardiyah, Allahumma ij'alha mardiyah, ya rabbal alamin. Bihaqqika ya Allah, wa bihaqqi rasulikal Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bihaqqil anbiya wal mursalin, wa bihaqqil awliya wasy syuhada was salihin, wa bihaqqi rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Rabbana, ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa ahla buyutina min ibadikas salihinal muttaqinal muti'inal rasyidinal sabirinal mujahidina fi sabilik, al ulama'il amilinal mukhlisinal su'ada'il maqbulin. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlil ilmi wa ahlil khair wa min ahlit tuqa wa min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Warzuqna wa iyyahum ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan thayyiba. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina. Wa zidna ilma wa yaqina ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ya Allah anzil alaina wa alaihimul barakati war rahmat. Waftah lana wa lahum abwaba rahmatik wa fadlik wa abwabal khairat. Rabbana, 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 Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya qadiyal hajat, ya rafi'ad darajat, ya dafi'al baliyat, ya ghafiradz dzunubi wal khati'at, ya Allah, ya mukaffiras sayyi'at, ya mujibad da'awat. Istajib du'aana wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahumma ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Sè ka'dinto para rabu, para tarètan sè bisa èatorraghi, tettep nyo'ona barokah du'ana. Moghâ-moghâ kasèhatan dhân kaulâ èparèngana dikembalikan dâ' ka samola oleh Allah. Molaè malem tellas èstona tarètan. Ta' nyaman, ta' nyaman. Èngghi, bhunten. Nèka termasuk bâ-tambâna ujian. Sejauh mana dhân kaulâ mèkkèrè panyakèt sè bâdâ, sejauh mana dhân kaulâ tetep berkomitmen dengan perjuangan madâpa' aghâmana Ghustè Allah. Mandhâr èparèngana kellar, èngghi non, mandhâr èparèngana padâ berkat omor, mandhâr èparèngana ghi' tapangghi. Anu polana, ri'-bâri'en. Sempat cè' mendada'an kaulâ sakè', sampè' ta' bisa ngèssè'è pangajiân tello arè. Paddhâng kobhurân, tarètan. Woh, petteng-petteng calèmotan. Kobhurân pon sè bâdâ è adâ'na. Tapè alhamdulillah, jhâ' ko'-tako', jhâ' tèr-kabâtèr. Ghulâ èpaangko bi' Allah bâkto. Ya Allah, ta' tako' abdhina. Samangkèn dhâggi' lagghu' èyatorè siap matè. Mè' tako' ajhâ' abdhina andi' majikan ajunan, andi' Ghustè ajunan. Ajunan Rabbul Izzati Jalla Jalaluh, ta' tako' kabulâna Allah. Abdhina ommatta Muhammad Rasulullah, khairul khalqi sayyidul anbiya wal mursalin. Andi' bu-ambu ghântheng arè paghi' tako' sè matèya. Abdhina andi' Al-Qur'an, abdhina andi' la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Siap ngèrèng kasokan. Sè èpènta'a sèttong, ya Allah, pamolja'aghi na' poto dhunnya akhèrat. Wuh, bâh, ollè sajjhâm, mè' sènat polè, ma'. Tèra' polè. Ah, abâli rè, can pèkkèr. Alhamdulillah, bâlâs. Ngara ta' pèkkèr-pèkkèr bân malaèkat maot, burung ghâllu. Arè cè' teppan cè' angkona rè, kong. Allah, mandhâr padâ barokah manfaat, tarètan. Ampon, sapanèka sè bisa èatorraghi. Hadanallah wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.